Tüzelgen, yaraşqan, dülberlik bergen, Etrafqa yaraşıq serinlik sergen, Tilinden, göñlünden destanlar örgen, Canlılıq bergen Qırım dağları. Mına şu Kerim Camanaqlınıñ şiirinde Qırım dağlarınıñ güzelligi pek yahşı tasvirlene. Meraba, ürmetli teleseyircilerimiz! Bugün ise Tarih izleri programması tamam Alma özeni vadisinde yerleşken Kazanki köyündedir. Kazanki, yani Açeut köyü, bu Qırım yarımadasında Bağçasaray rayonınıñ Bazarçıq, yani Poçtovoye köy şurası terkibine kirgen köydir. Açeut, Alma özeni vadiysiniñ şarqında, Qızıl Car dağınıñ deyerliknen töpesinde yerleşmekte. Köyniñ deñiz sathından yüksekligi ise 257 metrni teşkil etmekte. Meraqlısı şunda ki, em Bağçasaray, em de Aqmescit şeerlerinece 22 kilometr mesafe bar eken. Eñ yaqın Bazarçıq demiryol stantsiyasınace on bir kilometrdir. Açeut bir yükseklikte yerleşkeni içün köyge keterek qomşu köyler ve dağ töpe panoramasınıñ güzelligini seyir etmek mümkün. Bizim 95 yaşındaki qaramanımız Sabriye Bilâlova tamam Açeut köyünde yaşay eken. Sabriye qartanaynıñ ömüri, taqdiri em doğru, em egri yollarnen tolu edi. Şu ağır künlerni körgen qartanay bir vaqıt ruhtan tüşmedi. Ana Vatanına qaytıp, mında öz qorantası, qardaşları ile yañı ömür qurıp başladı. Özü, Sabriye apte, 1926 senesi Şuri, yani şimdiki Kudrino köyünde dünyağa kele. Bilâlovlar qorantası balaban olğan eken, ailede 13 kişi, yani on bir bala ve ana-baba bar edi. Cenk başladı, bizler çalışa edik, oquy edik. Men beşinci klassta oquy edim rus mektebinde. Cenk başladı, cenkte bu vaqıtta endi çalışmağa başlağan edik, kolhozda endi. Tütün qırmağa bara edik, mektepke bara edik. Mektepten qaytıp kelgen soñ o tütünlerni tüzmege bara edik. Nu, işimiz, qışımız işliy edik. Postoyanno. Cenk vaqtında endi mektep toqtadı. Tirek tübü qazıp yürdik. Kolhozda kene de çalışa edik. 1941 senesi cenk başlağanınen Sabriye bitaynıñ babası Bilâl efendi partizanlarğa faal yardım ete edi. O, partizanlarğa bir sığır ve at bergen edi. Olarnıñ evi köyniñ çetinde turğan eken, şunıñ içün er gece Partizanlar dağlardan olarğa ene ediler. Taa cenkten evel Sabriye bitaynıñ anası ve babası Anfe hanım ve Bilâl efendi dört balasını coyalar. 1942 senesi yaş Sabriye Bilâlovanı da baba evinden ayıralar. Avgust beşte bizlerni on bir bala köyümizden Germaniyağa kettik, Avstriyağa. Men Avstriyada tüştim. Anda Avstriyada Strasburg degen şeerge alıp barıp töktüler. Anda tökken soñ, meni ayağıma bir yara çıqıp, men gospitalge tüştim. Ana o beraber barğan dostlarımdan episinden men ayırılıştım. Men olarnıñ qayda ketkenlerini bilmedim. Bir on, on beş kün bolnitsada yatıp çıqqan soñ, Ketirdiler bir şeerge, bir kazayka kelip meni aldı. Nu, qayda alıp kete men bilmeyim. Böyle etip, 16 yaşındaki Sabriyeni nemse qadını on bir markağa satın alıp, öz evine ketirdi. O, ev bile degil edi, bir sers mağaz. Anda yaş Sabriye bir ukrainlı qıznen üç yarım yıl yaşap, çalışıp, qıyın künler keçirdi. O evni körseñiz, men o evge kirgen soñ men delireyazdım. Fuqare. Lampatı yoq, çıraq yana, çıraq yana. Çıraçıqta oğlu bar edi, bir oğlu, o da почти menden yaşlı edi ğaliba, e, qızçığı bar edi ufaçıq. Nu, kol, üç tane o köyde üç ev bar edi. Ana, üç evniñ içinde üç yıl, üç buçuq yıl o evde o, onıñ qolunda çalıştım. Niayet, ğalebe. Nemse qadını Sabriye Bilâlovağa cenk bitkenini ayttı. Yaş qızınıñ quvançı canına sığmay, tez-tez cıyılıp, ana-babası yaşağan evine, öz vatanına ketmege aşıqa edi. Hozâyka ayttı, Cenk bitti, dedi, isteseñ, dedi, qal mında, dedi, a isteseñ, eviñizge qayt, dedi. Men endi qısqadan aytam. Yoq, dedim, men bir daqqa da oturmayım. Srazu endi azırlenmege başladım. Maña, meni qoluma bir ötmek berdi, bir buhanka ötmek, e, bir kesek de sala berdi, e, ogorodnıñ başınacek ozğardı, kettim cayav o şeerge. Anda barıp çıqtım, nu, endi balalar, qızlar, aqay, oğlanlar episi toplanğanlar, bekleyler, oçurtıştı olar. Alıp kitseler, qayda kitecemiz endi? Lâkin ep bir şu insanlar öz vatanına qaytalmadılar. Olarnı de bir şeerge, de başqasına süyreklediler. Ne olsa da, bir-eki ay içinde Sabriye Bilâlova daa bir qırımtatar qıznen Samarqandqa kelip, öz qorantasını qıdırmağa başlay. Niayet, Sabriyeni onıñ köydeşi Server tanıy da, qıznıñ anası ve babası oturğan evlerine ketire. Bugünki künümizde ise qartanay Açeut köyünde oturıp, mında köydeşleri arasında büyük bir itibar ve ürmet saibi ola. Sabriye apteniñ tuvğanları ise öz qartanasını, tatasını pek seveler ve onnen ğururlanalar. Köyniñ içinde otnoşeniyamız pek yahşı. Men eki sozıv deputat edim, köyge, qartlarğa çoq yardım etip cürdim. Episi evge qapı açıq, bizim de qapımız açıq, bütün bayramlar, episi meropriyatiyalar bizim evde keçe edi. Özü, Zore hanım, Margilan şeerinde doğıp, anda yerli mektepni bitirip, oqumağa kirdi. Soñra ise yipek kombinatında 30 yıldan çoq çalıştı. Zore hanımnıñ anası, Sabriye apte dayın Şuri köyünde doğdı, babası ise Acı köyde dünyağa kelgen eken. 91 yılda arqardaşım kelip, Kazanki köyüne keldi. Obşejitiye bir şey bermediler. Suvuq vagonçikte yaşadılar, yazda, qışta. Daje qazaqlar keçkende, Sizler ölmediñizmi? dep soray ediler. Öyle suvuq, açıq yazlıq vagonçikte yaşadılar. Soñ 92 yılda kelip bizni ap keldi anamnen ekimizni. 92 yılda kelgen soñ bizge obşejitiye berdiler. Obşejitiyede yedi yıl yaşadıq. Ev alıp olmadıq. Aqçılarımız küydi. Margilanda da çoq aqçımız qaldı, mında da aqçımız küydi. Ev alıp olmadıq. Soñ mında Kazanki köyünde ev başladıq qurma. Lâkin şu evde yaşamaq Zore hanım ve Enver beyniñ qorantasına qısmet olmadı. Evniñ damını qasırğa alıp kete ve Ümerovlar çifti başqa ev satın almağa mecbur oldılar. Şu qıyınlıqlarğa baqmadan, olar şimdi Aççeut köyünde yaşağanlarına quvanalar. Köyde Halqımıznıñ daa bir büyük nesiliniñ vekili, 1936 senesi Duvanköyde doğğan Şefiqa Osmanova yaşay. Halqımıznıñ büyük bir yarası, yani 1944 senesi olıp keçken sürgünlik onıñ şaatlarınıñ qalplerinde büyük bir ağrı doğurdı. Şu vahşiy vaqiadan soñra deyerliknen 77 yıl keçkenine baqmadan, halqımıznıñ ve hususan qartlarımıznıñ yürekleri alâ bugün şu ağrıdan yanıp küye. Keldiler soldatlar. Davay, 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 davay. Biz çipildeme altı bala edik, qızım. Altı bala. Qarıştıramız, qarıştıramız, bir şey de yoq. Cemdanlarnı qarıştıramız. Bir şey almağa çaremiz olmadı. Balamız, çalışmay başımız. Anam rametli altı balanen. Babam trudalmiya alıp kettiler. Ağam rametli de ne oldı, ne olmadı, ağam tışarığa çıqtı. Biz mında qarıştıramız. Anam rametli bir yorğan alğan, bir de adyal. Ana, soñ babam cemdançığında sigar kağıtları bar edi. O sigar kağıtlarını alğan. Ana, onı yol boyu anam bir şeyge bere, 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 bere bizni aşatıp keldirdi. O vagon, poyezd toqtadı bir yerde, tars urdı. Ana, biz ekinci polkada otura edik, eki, ekinci polkada edik. Ana, epimiz yerge yıqıldıq. Bir qardaşım tuzağı patladı yerge. Onı anam rametli poyezdden vagon-vagon yürip, alıp ketip, tiktirip ketirdi. Şefiqa qartanay olar köyden çıqarılğan vaqıtta evlerinde torba-torba semiçka, baqla ve diger aşayt mahsulatları qalğanını ve qorantanı tuvğan evlerinden çıqarğan soldat şu mahsulatlarnı nasıl etip yerge avdarğanını hatırlay. Anavı üyge avuş, mınavı üyge avuş. O eki qardaşım anavı arıqnıñ suvuna cuvuna-cuvuna suvuqlandılar. Anam kitti rayonğa, Ürgütke. Ürgüt rayonı edi. Ana, olar ekisi öldi, anam anda ölüler içinden o balalarını çıqarıp alıp, anam rametli kömip keldi. Ana, birimiz hasta oldıq, birimiz hasta oldıq, o vaqıt tif hastalığı bar edi. Ana, menim başımı qırqtılar. Ayda, anam hastalandı endi, eñ büyük anam. Napacağım bilmey qalıptı. Anda ağam rametli 12 kilometr rayon. Anda arqasına odun alıp ketip, bir şeyler alıp kele edi aqçet. Ana, öyle yaşadıq. Cenkten ve sürgünlikten evel Şefiqa Osmanovanıñ qorantası Doğanköyniñ kolhozında çalıştı. Babam rametli kolhoznıñ pomidorını, hıyarını, işte, ana öyle yemişini sataydı Aqyarda, larokta çalışaydı. Anam rametli çalışmadı. O, o raboçiy, anda ogorod saç, mında ogorod saç, o vaqıt vaqtı-vaqtınen yağmur ola eken de, qırlarğa Qarpız qavun saça edi anam rametli, sipirtki saça edi. Ana, mercimek baça edi, nohut saça edi, er bir şey saça edi. O vaqıt suvarma yoq edi, Alla, Alla suvara edi. Qırımtatarlar kendi topraqlarından, Qırım Vatanından sürgün etilgenden soñ, Ükümet Qırım rayonlarına kolhozniklerniñ ketirilmesi fermanını çıqara. Şu fermanğa köre, Bağçasaray rayonına 6000 kolhoznik ketirilecek edi. Böyle etip, 1944 senesi sentâbr aylarında birinci kolhoznik qorantaları kele. Bu qararnen 2200 ge yaqın RSFSR-niñ Berdânsk ve Orlov vilâyetlerinden kelgen qorantalar edi. Alma özeni vadiysi boyu yerleşken köyleriniñ bütün qırımtatar ealisi öz ibadetlerini yapmaq içün tamam mına şu Novovasilyevka köy camisine kele eken. Özü caminiñ tarihiy açılışı 1998 sene Yanvar ayında açılışı oldı. Ve bu cami açılıştan başlap, bu cami ayat süre. Ve bu camide özellikle bütün köy cemaatı kele ve bütün Alma boyundan adamlar kele. Caminiñ adı Al-Muhtasib adını taşıy. Manası, Allahtan ümüt beklep, sevabını sadece Allahtan beklemek manasında manasını taşıy. Özellikle cemaatın eseri çoq, olar devamlı şu camige yardım etmege tırışalar. Yusuf oca din tasilini Qalay medresesinde aldı. Şu medresede Yusuf oca 2015 senesinden 2018 senesinece oquğan eken. Novovasilyevka, yani Alatıq Eli köy camisinde Yusuf oca 2014 senesinden başlap çalışa. Camilerniñ maqsadı ise, Bu, bu dünyanı yaratqan Rabbimizniñ adını yüceltmek, Allahnı añmaq, Oña yalvarmaq, dinni ögrenmek manasını taşıy. Ayrıca, biz öz taraftan, elbette, şu meselege yardım etmege tırışamız, çünki bizim asıl maqsadımız bu dünyada Allahnı tanımaq, Oña teşekkür etmek, Minnetdar qullardan olmaq. Bu bizim asıl maqsadımız ve bu maqsadqa irişmek içün, elbette, biz elimizden kelgeni yapmağa tırışmaq kerekmiz. Ebette, köyde musulmanlarınıñ esas Oraza ve Qurban bayramları da keçirile, camide de cuma ve bayram namazları qılına. Novovasilyevka köyüniñ asıl olmasına nazar taşlasaq, 1796 senesi keçirilgen reviziyanıñ neticelerine köre, şu köy rus köyü Aleksandropol olğan eken. Lâkin 1665 senesi yazılğan qadı-asker defterleriniñ malümatlarına köre, şu köy Alatıköy ya da Alatık Eli kibi qayd etilgen. Novovasilyevka, yani Alatıq Eli köyünde 1932 senesi Albat köyünde doğğan Asan qartbaba Abdulmeinov yaşay. Qırımdan endi çıqarılğan vaqtında kelip qapını qaqtılar. Saba erte Soberitsya petnadtsat minut vam dayom sobratsya deyler. On beş daqiqanıñ içinde keyin de çıqıñ dediler. Soñ napayaqande anam rahmetli tatama dey, şaşmalamay bir kereden ayaq yolğa ketkende ceviz terekniñ tübüne dey, çay qutuçığınıñ içine dey altınımız bardır dey. Anav Çasovoylar körmesin, bar oturğan kibi oldı, dey, onı bir şey etti al da kel balam, dey. A, o qız bala bolğan soñ oña çoq qulaq asmaylar, bara ayaq yolğa ketken av cevizdirekniñ tübün qarmalay da çay qutuçığını qoynuna ketirip anama bere. Anav çay qutuçığınıñ içinde de anamnıñ altınçıqları bar eken. Onı satın aşap biz onen de canımıznı qurtardıq anda. Aytacağım, ana on beş daqiqanıñ içinde çıqardılar bizni. Çto mojete brat za petnadtsat minut dediler. Ana çıqtıq, Albatnıñ başına, Özen malesi deyler, Albatqa kirecekte. Anda alıp barıp bizlerni Köpür malesiniñ qarşısına, oñ tarafqa cıydılar, anda topladılar direkler tübüne. A bu yerge bir horanta, a bu yerge bir horanta, a bu yerge bir horanta. Ana soñ Aqşamğace u yerde oturdıq. 1944 senesi tek qırımtatarlar degil de, başqa millet vekilleri de öz memleketlerinden çıqarılğan edi. Böyle milletlerniñ sırasında da çeçen ve inguşlar olğan edi. 18 künden soñ barıp Sırdaryanıñ çetine toqtattı, andan soñ başladılar maşinalarğa yüklemeye. Yüklep, yüklep, gece bizlerni başladılar taşımağa. Taşkent oblastınıñ Akkurgan rayon, Akkurgan degen rayonına on altıncı, on yedinci sovhoz imeni Stalina edi sovhozlarnıñ adı. Anaki barıp o sovhoznı Üçünci otdeleniyesi tsentralnıy eken. Oña barıp bizni gece tüşürdiler. Bir havuz bar edi, o havuznıñ yanına tüşürdiler bizim qorantanı. Birisiniñ qorantası o yerde, birisiniñ qorantası bu yerde. Soñ saba açılğan soñ başladılar bizlerni endi üylerge taşımaya. Boş üylerge. Bizni alıp barıp, bir ulitsağa barıp alıp bardılar. O ulitsada çeçenlerniñ, çoqusı çeçenler eken, çeçenler, inguşlar eken. Bizim tüşürilgen üyün yarısında çeçenler otura. Şu sürgünlikte Asan qartbabaynıñ qorantası deyerliknen 40 yıldan çoq yaşağan edi. Şimdilik ise Asan qartbaba öz balaban qorantası ile şeñ-şeramet, bahtlı olıp, torunlar ve torunçeler östürip, ana Vatanında yaşay. Mına böyle bereketli em de öz güzelliginen nazarımıznı, göñüllerimizni celp etken yerde bizim halqımız yaşay. Milletimizniñ taqdirine türlü sınavlar tüşken olsa da, qırımtatarlar öz medeniyeti, tili ve dinini saqlap, öz ana yurtunda, Qırımda yaşamaqtalar. Bugün ise Tarih izleri programması tamam Açiut, yani Kazanki köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz. Çünki ana yurtumıznıñ er bir avuç kibi toprağı biz içün pek emiyetlidir.